Ayo buat abang neng cangcinya babe yang mau ikutan di acara kocak komentar cablak, silakan yang mau nanya ya. Sama cablak boleh. Di sini mau nanyanya. Pertanyaannya masalah keuangan, masalah istri, masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, boleh nanya sama cablak. Jangan nanya sama siapa-siapa. Anda bertanya, saya yang puyeng. Jawaban Anda saya jawab, Anda puas? Saya tidak merasa puas. Karena apa? Saya juga bingung harus bertanya apa. Nah, itu yang jadi utama. Kita pengen tahu pertanyaan yang pertama adalah kita mau buka ini teng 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 teng, teng. Pertanyaan yang pertama lah, kita pengen tahu di 275991090. Nah, kita mau tanya di sini toh, di sini toh. Ya toh. Eh toh, kok aku begitu toh, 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 itu jadi begitu. Ya, hilang lagi, bye. Ah. Saya tangan sih. Tangan gua usil sih, ngapa-ngapa sih. Ya maklum, ya namanya juga saya penyiar baru. Jadi saya apa namanya ya, nggak jelas, kagak tahu, saya nggak tahu. Ah, nobar tar malam di rumah. Pertanyaannya apa kalau nobar tar malam? Nobar adalah nonton bareng. Kenapa disebut nobar? Karena nobar. Tahu nobar? Nonton bareng. Nonton bareng. Dulu pernah dengar ada kata misbar. Gerimis? Bubar. Bubar. Kenapa gerimis bubar? Kenapa coba? Hujan. Bukan hujan. Kenapa orang kalau hujan lari? Basah. Lah, orang mandi basah nggak lari. Oh, iya. Kenapa orang hujan lari? Nggak tahu lah. Karena datangnya hujan bareng-bareng banyakan. Kalau datang sendirian, hujan nggak bakal orang nggak bakal lari. Kayak orang demo, kalau datang 2-3 orang didiemin. Tapi kalau datang sejuta orang, pada kabur orang itu. Bang, ada An Printika bang, kalau ngopi ada nggak cuma gerimis bang, kalau lagi ngopi ada Satpol PP juga bubar. Iya juga ya. Maaf, saya kagak mau ngomong itu ya, saya takut. Iya bang, ternyata katanya kalau misbar, iya lagi corona bener ya. Corona lagi ngopi, ada Satpol PP bubar. Iya, takut. Iya, bukan lu doang. Gue juga begitu, Dika. Iya. Kadang-kadang otak kita parah itu, pinteran dia ya. Nah, ada Kartina, apa kabar? Ini Kartina, apa kabar? Sedang siapa nih? Bang, saya mau nanya Kartina nih. Bang Cablak, oh ya. Bang, saya mau nanya, kenapa gigi abang panjang? Kenapa gigi cablak panjang? Sebenarnya gigi cablak bukan panjang. Kenapa gigi cablak panjang? Gigi itu ada 4 huruf. G, I, G, I. Gigi. G-nya gara-gara gigi banyak wanita tergila-gila. Nah. Yang kedua, I-nya indah mempesona bila dipandang seorang gadis. G yang ketiga garotannya boy. Yang keempat I-nya infeksi kalau gue garot. Jadi gigi gue bukannya panjang, gigi gue bukannya panjang, muka gue yang rada-rada mundur. Jadi maju gigi gue. Ah, puas lo. Gue bisa pengen banget nanya yang keren lagi gitu. Jangan nanya masalah gigi. Ah, kan gue jadi malu. Jangan gue aja malu, anak gue aja kalau ngeliat gue sawan. Kalau anak liat gue sawan, gue serem banget ya. Mudi Wijaya di Lengkong. Saya mau nanya bang, boleh bang? Boleh dong. Kan emang pertanyaan harus dijaul, harus diinin. Serampang streaming temu dalam selampe. Siapa di samping lain UGS baru sampai. Weh, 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 weh. Makan emping dibungkus pakai selampe. Selampenya ngambilnya di kota kembang. Hah, bocah Iwul ini baru nyampe. Saya mau tanya, apakah dirimu punya kabar? Begitu kan, Dok? Oke, ada lagi nih, Bang. Maaf, salam kenal dari apa sih, Tok? Tok, kalau ngatas ngeliat ngatas gimana sih, Tok? Ini, Tok, gua kagak ngerti nih. Ini ngatas ini. Dulu aja dulu nih. Ini aja dulu. Oh, itu boleh lah. Iya, cuman susah ini. Iya, susah itu. Iya, ribet, Tok. Ini gua kadang-kadang ini nih, Pak. Ya, kita buka telepon di 27599 atau 90. Udah hilang lagi, baik ini ya. Iya, langsung. Iseng banget tangannya. Ih, sebenarnya bukan iseng toh. Kita buka WhatsApp dulu, kita buka WhatsApp. Kita baca pantun, Abang None. Kita baca pantun, sudah 57 orang yang belum dibaca. Ada orang Cidodol, selamat siang Bang Cablak. Alporsin di Cidodol, Bang. Mau tanya, mau nanya saya, Bang. Emang kalau kerja jadi cleaning service apaan sih, Tok? Tok, cleaning service apaan sih? Cleaning itu cleaning bersih. Service? Pelayanan. Pelayanan. Berarti dia OB. Bang, kenapa kak jadi cleaning service di rumah sakit kalau kerja udah lama bisa diangkat jadi dokter ya, Bang? Kenapa jadi cleaning service kalau udah lama kerja di rumah sakit diangkat jadi dokter? Ini sama juga pekerja TU di sekolahan udah lama-lama di sekolahan SD jadi guru. Sama kan? Iya. Iya, sama pertanyaannya. Jawabannya adalah kenapa cleaning service sudah lama kerja di rumah sakit lama-lama jadi dokter. Ya jelas dong, Anda kan cleaning service, udah pasti akan jadi dokter, ya. Udah pasti jadi dokter, cuman bukan dokter penyakit, tapi dokter cuci piring. Itu jawabannya. Lu kudu puas. Kalau nggak puas sama jawaban gua sumpahin lu kaya raya. Jadi begitu. Ya kan, Pak? Ya. Iya, jadi dokter dia kan. Kenapa gitu kan? Kenapa kan jadi cleaning service, pembantu di rumah sakit lama-lama jadi dokter, ya kan? Ya berarti dia bukan dokter jantung, bukan dokter paru-paru, tapi dokter piring ya. Oke. Dari Yusuf di Depok, Bang, makan geplak sambil meringis di pinggir pagar. Abang cablak memang manis, tapi sayang apa masih ngiler? Meringis di pinggir pagar, pagernya kotor dilapin. Kalau emang gue tidur masih ngiler, kan ada lu yang ngejilatin. Kira-kira lu mau ngejilat iler gua, Yusuf? Yusuf, lu mau nggak jilat iler gua? Pokoknya coklat mah kalah ada rasanya sama mulut gua. Anak kucing pergi haji enaknya pakai pesawat tempur. Udah saya ngejomblo susah dan mau tidur di kasur. Aduh, pertanyaannya apa sih ini? Ibu Kasmini pantunnya beli rujak di pasar Kemis. Palanya Bang Cablak itu klimis. Anak kucing pergi haji enaknya dipakai pesawat tempur. Udah saya ngejomblo susah dan mau tidur. Bagaimana jawabannya Bang Cablak? Profesor Cablak, saya udah jomblo, tapi saya kalau malam susah tidur. Ente nih Ibu Haji Kasmini kan ngejomblo, berarti janda nih. Janda susah tidur. Nah, gampang. Sekarang lagi fenomenanya pohon antorium dan pohon aglonema. Yang namanya pohon-pohon berbau-bau janda itu mahal. Satunya, janda alkulostar, artinya janda bolong mahal. Ya. Jadi kalau ibu pengen nggak jomblo lagi, badan ibu diputih-putihin. Kalau perlu ibu jikinin pano badan ibu. Ibu udah pasti laku. Karena janda bolong mahal. Setiap puhunan yang hijau ada putih-putihnya yang burik-burik laku. Dan pengen bagus lagi ibu, biar ibu tambah laku, pantat ibu nih, ya pantat ibu, ibu burik-burikin. Udah pasti laku bu ya. Jadi itu bu, itulah syaratnya sekarang zaman sekarang janda pengen cepet laku ya. Janda udah pasti terdapan ya. Bang, aneh mau nanya nih, kalau orang PA sembuhnya diapain nih bang? Pertanyaan aneh lagi. Ini aneh nanyanya bener nih bang, kalau orang PA sembuhnya diapain? Karena anda nanyanya sama orang PA. Nah, dari Lani UGS, bang, kalau orang PA sembuhnya diapain ya? Orang PA sembuhnya diapain? Oke, kalau Anda punya tetangga yang PA, gila, stres, daglog, seleter lebih setengah kurang, itu namanya PA. Obatnya gampang. Ambil daun kentutan 5 lembar. Tanya aja dah, orang dulu tahu daun kentutan yang warnanya hijau, klimis-klimis 3 lembar. Terus ambil daun paya yang paling muda 2 lembar jadi 5. Dicampurin sama, maaf nih, maaf, sama tai kambing 3. Diaduk, dibejek, diaduk, dibejek, diaduk, tuh ya. Nah, dibejek, diaduk, diambil sarinya taruh di gelas. Nah, itu sari daun kentutan, daun paya, sama tai kambing 3, udah mengental peresannya, ditaruh dalam kulkas. Nah, ini yang PA, yang stres, yang gila, insya Allah. Setelah dalam kulkas diambil, sudah seperti agar, itu dipinum, baca bismillah 3 kali. Insya Allah, PA, stres, daglog, ora waras. Kalau minum ramuan daun kentutan sama tai kambing sama daun paya, insya Allah ya mati. Aduh, pertanyaannya puyeng malah gua. Ini kadang-kadang orang suka kagak danta nih nanyanya yang aneh-aneh. Ini ada lagi nih mau nanya nih. Bang, dari siapa nih? Wah, ini di sini aja deh bacanya dah. Nih di sini nih gua kagak aduh nih. Ya, ini begini lagi bae tok nih tok, sinyalnya tok. Arif Cinere, Bang. Salam dari Bang Arif Cinere yang punya ambulan pondok. Pantun Betawi, nggak ada duanya, Bang. Bangga saya jadi orang Betawi. Yang menanya apanya nih? Bang Cablak saya pernah dari Cikunir. Cikunir mana ya, Tok? Cikunir. Cikunir sono ya? Tinggalnya di Kerawang, Jawa Barat. Ibu-ibu naik motor pakai sen. Belok kiri ke kanan. Hai Bang Cablak, semoga jadi laki-laki idaman. Kalau sen sama laki-laki idaman nyambung di mana ini? Kagak nyambung ini pertanyaannya. Ora ada dah. Terus ada lagi, Assalamualaikum Bang Cablak. Ayo Nurul, mau absen doang, emang sekolah absen. Assalamualaikum Bang Cablak, dari siapa nih? Salam kenal, boleh nggak Bang Cablak kalau mau bakso mah dari Pak De Joko. Pak De Joko pakai nanya, boleh nggak Bang Cablak makan bakso? Ya bawain deh kemari ya. Ya itu. Terus ada lagi toh, ada yang nelpon nggak? Halo? Ya nggak ada yang nelpon, nggak ada yang punya pulsa. Terus ada lagi, mana nih yang mau nanya nih? Bang, oh nggak ada, nggak nanya, nggak nanya, nggak nanya. Assalamualaikum, waalaikumsalam dari Ompong Condet, apa kabar? Terus Milu di Ceger, Nopal, apa kabar Cobal? Kita cari YouTube kagak ada Bang Cablak, cari aja YouTube Cablak Wadidaw, nongtot, kasih nangtot gitu. Ada ayah rangkapan, Bang Cablak, saya mau nanya. Saya mau kasih pantun dulu Bang, ya. Sekarang hari Senin, besok hari Selasa. Habis hari Selasa, Rebo harus lusa. Hari Kamis. Ah, yang kepala gue puyeng nyebut-nyebutin nama hari doang nih orang. Susah ini mah orang cuma nyebut-nyebut hari. Sore Bang Cablak, Hansop, salam untuk warga apa nih? Warga Ciracas yang baru kering sekitaran Kali Cipinang. Tetap jaga kesehatan sama jangan lupa cuci tangan. Wih, kemarin kebanjiran Kali Cipinang, ya kan? Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ngamuk, rumah aneh kebakaran, gare-gare kompor meleduk. Ada medi-medi, blak bibir ente ame gigi imut. Oh, bak bibir ente ame gigi imut amat ya. Oke, nah ini bener. Mulyadi Wijaya Muidi Wijaya di Lengkong Karya, Bang. Kapan main lagi, kemari lagi? Insya Allah. Terus, Assalamualaikum Bang. Ini saya Sogi Rampak yang punya topeng Kinan, Putra Cil Salak. Bang, saya mau nanya, kenapa ular kalau di aspal jalannya lambat? Kenapa ular kalau di jalan aspal lambat? Kalau di jalan tanah jalannya cepet. Kenapa yo? Balik. Karena ular nggak dikasih kaki. Karena ular nggak dikasih kaki. Ya karena kalau ular dikasih kaki pasti matok ngegigit. Bodoh amat, dem pertanyaan mau nyambung kayak mau kagak. Yang penting gue jawab. Ya, lu nggak puas kudu puas ya. Cuman gue doang. Nah, terus makasih Sugi Lapas. Bang, ada Andres Parel Cikarang merapat. Bang, aneh mau nanya, biar gigi maju diapain Bang? Di diri bonding. Suwe banget lo. Nanya lagi gigi biar maju diapain? Di diri bonding. Kalau gigi pengen maju kayak gua, di bonding ke salon. Ya salon ya. Suwe banget pertanyaannya, bisa nggak sih nanya yang lain, jangan yang begitu gitu. Cablak Wadidaw, salam kenal dari Dewi di Depok. Makasih ya buat Bang Cablak, makasih. Horas Medan Bang Cablak Wadidaw. Ah, mantap lah. Ada Dede Polem, apa kabar di Medan? Hah, sama lah aku dari Tarutung. Sehat lah kau. Mudah-mudahan sehat selalu Dede Polem ini ya. Kan main dah. Semuanya deh. Biar pada sehat walafiat ya. Pokoknya siang hari ini kita gembira. Ya udah. Hah, kue martabak campur sekuteng dibungkus dalam kado. Ada Cablak yang paling ganteng, hah, yang lain mah jelek semua. Gua doang kayak Aliando. Itu. Oke guys, terima kasih yang udah nonton Cablak Wadidaw. Terima kasih, mohon maaf kurang lebihnya. Kalau ada salah-salah kata, don't forget nih. Lucu nggak lucu, lu kudu ketawa. Ahmad Puaudi ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin.